Абон Цӕгат Ирыстоны хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз радон хатт бӕрӕг кӕны социалон объектты арӕзтад. Ӕрмӕст Дзӕуджыхъӕуы нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы районты дӕр. Хицауады сӕрдар бабӕрӕг кӕндзӕн горӕтгӕрон Алагиры, Ӕрыдоны, Дыгуры ӕмӕ Ӕрӕфы районтӕ. Хицауады сӕрдар йӕ кусӕг балц райдыдта национ музейы. Уым йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыд, экспозицитӕ куыд ӕвӕрд сты, уый. Дарддӕр Тускъаты Таймураз бабӕрӕг кодта горӕтгӕрон район. Октябрьскӕйы хъӕуы федта сӕйраг парчы арӕзтадон куыстытӕ куыд цӕуынц, уый. Уыимӕ ма районы фӕзындзӕн спортивон дзӕбӕхгӕнӕн фӕз дӕр. Ацы хъуыддагӕн федералон бюджетӕй радих кодтой 8 милуан сомы. Октябрьскӕйы хъӕумӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны аразынц уӕлӕмхасӕн бӕстыхай. Уый руаджы сабиты рады лӕууын нал хъӕудзӕн. Тускъаты Таймураз федта Куырттаты ӕмӕ Майскийы хъӕуы ног амбулаториты арӕзтад дӕр. Дыууӕ объекты дӕр срӕвдз уыдзысты ноябры. Хицауады сӕрдар пъланмӕ гӕсгӕ бабӕрӕг кӕндзӕн дыууын объекты. Йӕ кусӕг балцы хатдзӕгты тыххӕй уын радзурдзыстӕм нӕ дарддӕры равдыстыты.